Vamos a ver, espera, vamos. Búscala, Bra, búscala. Vamos, vamos. Tranquilo. Sigue. Tranquilo, Brad, tranquilo. Ahora venimos.
Ya, vamos, ya, sí. Cobra para igual, árbitro. Está poniendo hombros. Todos como tiene cobra, todavía no cobra nada de ese. Alguien tiene que curva. ¡Vamos, volteate! Arquero, arquero. ¡Vamos, chicos, vamos! ¡Más seguro, arquero! ¡Más seguro! ¡Vamos, vamos! Vamos, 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 muchachos, vamos, está fácil, vamos. vamos, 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 vamos. ¡Pase! ¡Vamos! Sigue, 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 sigue. ¡Esperando llegar al arco! ¡Paté, muchachos, paté! ¡Vamos! Con el pique arquero. Vamos a hacer, vamos, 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 vamos. Vamos a empatar, muchachos, vamos, anticipen. ¡Dale! Sigue, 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 sigue. ¡Vamos! ¡Esa, balón! ¡Bien! ¡Sopla, amiga! ¡Sopla, gente! ¡Vamos ese! Vamos a Martín, vamos.
salimos porque esperen que les marque. ¡No se apure, chico! Oye, aprende a arbitrar, pues, ¿no ven que están regresando? Toda la vida le regalan los partidos, toda la vida. Por eso han llegado donde han llegado. No por mérito. Vamos chicos, vamos, ¿Qué pasa? ¡Métete, métete! ¡Al arco! ¡La marca, rápido, Flavio! ¡Tengo marca rápido, no hay ventaja! ¡Cerca, Carlos! Mejor que en plata y que se posicione al mejor. ¡Sácalo ya! ¡Rápido! ¡Claro! ¡Juega rápido! ¡Más seguro, muchachos! ¡Ahora! ¡Con todo, métele! ¡Métete con todo ya! ¡Hace rato, Seba! ¡Vamos, Seba, vamos! ¡Ahora con todo, muchachos! ¡Así se mete gol! ¡Así se mete gol, muchachos! ¡Jugando! ¡Pero le metió gol! ¡No le regalaron! ¡Vamos, ya no sale! ¡Vamos, muchachos, vamos! ¡No lo toques! ¡No lo toques! ¡Dale, hijo! ¡Dale! ¡Sigue, hijo, sigue! ¡Sigue luchando! Ya salió, ya salió. Despacio, tranquilo. Tranquilo, papá, tranquilo. Hay que jugar, hay que demostrar. Vamos, hay que abrir la cancha. Vamos, listo. Vamos, papi, hacer fácil. ¡Dale, hijo, dale! ¡Dale, papá! Sobra uno, siempre sobrando uno.
¡Aguantar! ¡Tranquilo, juega con inteligencia! ¡Tranquilo, hombre! ¡Tranquilos, sobrinitos! Último hombre, sobra. Hábito. ¡Vamos, vamos, vamos! No lo dejes, hijo, no lo dejes. No lo dejes. Márcalo cerca, hijo, no lo dejes. ¡Está saliendo el asunto! ¡Hijo, hijo, hijo! ¡No, profe! Los dos se van, los dos se van. Los dos se van. Tranquilo, tranquilo, ya pasó, ya pasó. Ya, hijo, Ya pasó, ya pasó. tranquilo, Ya pasó, ya pasó. Ya pasó, ya pasó. Sigan. ¿Cómo lo van a votar así? Hábito, avisen bien también, pues. Provocan eso con los chicos. ¡Vamos con todo! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Está los huecos! ¡Ándale arriba! ¡Déjale jugar! Entra, hijo, entra. Y de cerca. ¡Vamos a descer! ¡Vamos a descer! ¡Entra! ¡No te va a ganar! ¡No te va a ganar! ¡Bien, vámonos! ¡Chica! ¡Oh, pues! ¡Vamos!